Olga escuchaba ruidos extraños en el sótano de su casa. Siempre pensó que eran las viejas tuberías, pero una noche los ruidos eran más fuertes y esta vez no pudo ignorarlos. Bajó las escaleras con una linterna en la mano y buscó el interruptor de la luz. De repente, la linterna parpadeó y se apagó, dejándola en completa oscuridad. Oyó pasos que se acercaban desde el otro extremo del sótano. Con el corazón desbocado, metió la mano a la bolsa y tomó el teléfono. Se dio cuenta que no funcionaba. Estaba completamente sola. Los pasos se hacían más fuertes. Sintió que una mano fría se posaba sobre sus hombros y recorría su espalda. Intentó correr, pero tropezó y cayó en la oscuridad. De pronto, la luz se encendió y vio a su padre bajar las escaleras. El sótano estaba vacío.